vatandaşa vuruyor. Dur. Hadi gel vur. Gel vur. Burada da vur hadi. Hadi. Abi sus. Gelsene sus. Bizi de atacaklar. Yine aslan çok burası Türkiye'nin vatanı. Şu anda Kadar adilik olmaz. şu anda gördüğünüz gibi çevik kuvvet artık müdahale etti. Biraz geri çekiliyor ve burayı tamamen dağıtmak istiyor. Az önce de yere düşen vatandaşa yere düşen vatandaşa tamam abi bak hemen hazır müdahale edemeden geliyor. Ne? Yer neydi lan? Sen ne ya? Buradan çıkma şeyini sen. Abi sen çekilir misin? Bir saniye arkadaşlar oradan bir inin ya. Arkadaşlar şu ayağını... Kameranın önüne Abi, şu anda canlı veriyoruz. Tamam geç. Ver. Diyebiliriz. Buradan oğlum sen benim yanıma gelsene. Gel benim yanıma. Evet. Evet artık Hollanda polisi tamamen şiddet kullanmaya başladı. Burada görülmüş olduğu gibi görüntülerde de görünüyordur. Artık burada çevik kuvvet şiddet kullanarak buradaki vatandaşları tamamen dağıtma kararı aldı. Ve görmüş olduğunuz gibi ekranlara da yansıyor. Yerde yatan Türk vatandaşlarına vurmuş oldukları. Sen şahsına kalsın.